Azul, azul fell-awen. Azul fell-akent, azul fell-awen, kunwi d kunemti i yellan dagini. Ssarameɣ ur ken-yuɣ wara, am akken ḍemɛeɣ deg waṭas yid-wen ara teqqimem yid-neɣ i wass-agi. Aṭas i nesɛa ad t-id-nini neɣ ad nemmeslay fell-as. Di tazwara, arǧut ad zuzreɣ ayagi-nni ɣer usebter-iw, i wakken ad d-asen wid d tid ur nuɣ ara tannumi keččmen-d ɣer dagini, ad ẓren belli aql-i da, mačči dihin i lliɣ. Am akken daɣenni ssarameɣ yakk widak d tidak i yennumen ttaken-iyi-d isteqsiyen, atan ad ilin dagi i wakken ad slen i tririt. Aṭas n tuttriwin i d-iyi-d-yewwḍen ɣef wayen yeɛnan les visas, les visas n Lmarikan, les visas n l'immigration, les visas i wakken ad asen ad zedɣen dagi. Am akken daɣen llant aṭas n tlawin i yellan yakan dagini di Marikan, ttcetkitent. Ɣef wacu i d-ttcetkayent? Ttcetkayent-d ɣef yergazen-nsent i tent-ixedɛen, ur ẓrint ara amek ara xedment i wakken ad d-sellkent iman-nsent. Ayagi irkelli i d-icudden ɣer les visas n Marikan, d ayagi f ayeg ara wen-d-mmeslayeɣ ass-agi. Di tazwara, ad bduɣ s usteqsi amezwaru, asteqsi i d aɣ-d-yura neɣ i d-iceggeɛ gma-tneɣ Nadir, Nadir si Lezzayer. Yenna-d, nekkini rebḥeɣ-d la loterie, la green card. Mbeɛd imi ruḥeɣ ɣer l'ambassade, ur yi-d-fkin ara lviza, ugin ad yi-t-id-fken. Acuɣer? Ad awen-iniɣ belli widak i ixeddmen di l'ambassade neɣ di tenmahalt n Marikan di Lezzayer, tuget-nsen mačči d Imarikaniyen. Llan aṭas n Izzayriyen i ixeddmen di l'ambassade n Lmarikan di Lezzayer. Akka? Ihi, d acu ara k-iniɣ a gma Nadir, acuɣer ur yi-d-fkin ara lviza? Zik, ad ttmeslayeɣ ɣef zik, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer tura. Zik-nni, i wakken ad ak-d-fken lviza, ilaq-ak ad tissineḍ albaɛḍ di Marikan. D ɛemmi-k, xali-k, gma-k, weltma-k, albaɛḍ si twacult-nwen ara yilin ttɛicin di Marikan, nutni ara wen-ixedmen ttawil i wakken ad d-tasem ar dagi. Mbeɛd mi ara walin l'hébergement neɣ tinubga-nni, din din ad wen-d-fken lviza. Tura beddlent temsal. Ladɣa seg wass-nni i yeṭṭef Trump amkan-agi-nni, d acu i yedlɣan neɣ d acu i yellan, uɣalen ḥerṣen tagnit. Win neɣ tin ara ixedmen la demande n lviza neɣ iruḥ ɣer l'entretien, ilaq-as ad isebgen belli ur yettili ara taɛkumt di Marikan, asfi ara yaweḍ ar Marikan. Nniɣ-awen-d yumayna xedmen anejmuɛ u mtafaqen, akkagi gezmen-tt di ṛṛay, belli atan ad kksen food stamps, ad kksen Medicaid, ad kksen lwelfar, ad kksen kullec. Win ad d-yasen ar Marikan ad ixemmel ɣef iɣallen-is, ad iruḥ ad yexdem, ad s-d-fken. Win ara iruḥen ad yettmetra, winna ur s-ttaken ara lviza. D acu yuɣalen suturen-d tura? Nniɣ-d zik-nni suturen tawerqet-nni n tinubga neɣ l'hébergement. Tura d acu i d-suturen? Suturen-d W2. W2-yagi d la fiche de paie n useggas. Suturen-d 1040, 1040, le formulaire 1040. 1040-agi-nni d acu-t? D le formulaire n les taxes, les impôts n useggas iɛeddan. Akka, suturen-d le formulaire I-134, le I-134 i d-ssuturem kul ass. Di I-134-agi d acu yellan? Sekneɣ-awen-t-id yumayna, xedmeɣ-awen-d yiwen n live, ɛemmreɣ-awen-t-id srid. Winna ad d-yini d acu txeddmem, ma tesɛam axxam neɣ ur tesɛim ara. Wigi yellan di Marikan, ma yella nekkini bɣiɣ ad d-aseɣ ɣer Marikan, sɛiɣ gma yezdeɣ di Marikan, gma, neɣ ad t-qelbeɣ, nekk i yellan dagi-nni, gma yebɣa ad d-yas ar Marikan. Lukan ad iruḥ gma ad yessuter l'interview neɣ tadiwennit i wakken ad d-yas ar dagi, ad s-inin, in-as i weltma-k ad k-d-tceggeɛ I-134, ad yili yettwaɛemmer, cḥal i yellan di twacult-iw, nekkini, arraw-iw, kul yiwen deg-sen d acu i ixeddem, cḥal i nettaɣ idrimen, anda i nezdeɣ, ma d agella tettalas-aɣ lbanka neɣ ala, kullec ilaq ad yers ar din. Ma yella sɛiɣ ddheb ilaq ad yers, ma yella sɛiɣ sin ixxamen ilaq ad rsen, kra n wayen tesɛiḍ di Marikan ilaq ad yers di I-134. La fiche de paie neɣ W-2 n useggas, am akken i d-nniɣ, ad ters ula d nettat, am akken daɣenni i ilaq ad nesseddu le formulaire 1040. 1040 i widak i ixeddmen ɣer wiyaḍ, di termisin, di tkubbaniyin. 1099 d wid i ixeddmen ar yiman-nsen. Wala les formulaires nniḍen. En tout cas, les formulaires-agi neɣ tiwriqin-agi-nni yeɛnan les impôts neɣ tabzert. Seg wass-n fi bdan ssuturen-d ayagi, uɣalen wid i yettɛicin di Marikan ur ttceggiɛen ara neɣ ur xeddmen ara lekwaɣeḍ-agi. Ayɣer? Xaṭer tamasit, une responsabilité meqqren, ur yezmir ara yiwen ad s-yini aql-i dagi, nekkin ad s-iniɣ i gma, ha-t-an ad ak-d-xedmeɣ lekwaɣeḍ-agi. Mbeɛd, nutni Social Security, xaṭer nesɛa numéro social, sécurité sociale, dagi di Marikan, taɣawsa tamezwarut ara wen-d-fken ma d-nejmaɛem ar dagi, uqbel ad ken-id-taweḍ la green card, Social Security number. Winna d ṭṭumpu i wakken ad ẓren d acu-ken. Nuɣal am lbiṭay, am lmal. Akka, nutni mi ara ssalin Social Security inu, ad walin yakk acu yellan. Ad ẓren yakk d acu i yellan. Ma yella s tidet xeddmeɣ, ma yella skaddbeɣ-d di lformulaire-nni I-134, ma yella serseɣ-d belli ttaɣeɣ 30 000 dollars i useggas, nekkini ssekcameɣ-d kan 18 000, xaṭer nutni, mi ara yili yiwen yesɛa dderya, akked yiwen ur nezwiǧ ara, mačči kif kif. Ticki yella yiwen weḥd-s, I-134-ines ad as-d-ssutren tant. Ticki tella tawacult meqqren, daɣenni ilaq ad walin belli win akken ara d-yawin, winna ara d-yasen ar Marikan, ad yili yezmer iman-is, yezmer i warraw-is, u yezmer-as i win akkenni ara d-yawi. Xaṭer ad yuɣal d taɛkumt. Nutni, amdan-nni, ur s-qqaren ara am Lezzayer ad yeṭṭes di salle de bain, neɣ ad yeṭṭes di salon, neɣ ad yeṭṭes anda i s-yehwa. Ma tewwiḍ-t-id, ilaq-as ad as-d-theggiḍ taxxamt-nni deg ara yeṭṭes. Ilaq-as ad theggiḍ, ad tqableḍ seg mi ara d-yas alamma yerfed iman-is. Yerfed iman-is, yebɣa ad d-yini, yufa-d axxam ad iruḥ ad yezdeɣ weḥd-s, yufa-d ixeddim, dayen ur yettuɣal ara d taɛkumt. D ayagi i d-ssuturen di l'ambassade neɣ di tenmahalt n Marikan n Lezzayer. Ma yella tzemrem i wannect-a, walan-ken, ma akken d-qqaren, tzemrem ad tqablem, atan ad as-fken lviza. Ma walan lekwaɣeḍ-nwen ur ṣeḥḥan ara, atan ad as-d-inin ruḥ af-d sponsor nniḍen. Tura faqen les Algériens-agi d acu xeddmen, ttgonflin lkunt. Qqaren-d, ma yella ur d-tufim ara sponsor, afet-d xerṣum yiwen i yesɛan di lkunt-ines 6000 dollars, 6000 les dollars. Acuɣer 6000 dollars? Xaṭer Marikan-agi-nni, 6000 dollars-nni ad fakent di tlata wagguren. D ayagi i yellan dagi di Marikan, daymi i uɣalen ur qebblen ara. Acuɣer? Xaṭer faqen-asen belli ttṛafikin. Ad yili lkunt-is vide, ulac duru t-yesɛa ara di lkunt. Ad iruḥ ad yerḍel idrimen, ad t-yessekcem i wakken ad d-yessufeɣ le relevé-nni belli atan aql-i sɛiɣ tant. Ad yawi tawerqet-nni ɣer l'ambassade. Bṣaḥ l'ambassade twala amek i ttɛicin medden, twala amek i xeddmen, tuɣal mačči yakk tettak-asen-d lviza. Mi ara truḥem ɣer l'interview, ɣer tdiwennit-nni neɣ ɣer temlilit-nni, i wakken ad d-inin ma yella ad awen-d-fken lviza neɣ ala, deg iseqsiyen-nni ara awen-d-fken, ẓran. Ad walin, ad fiqen. Akka, ẓran ma yella ad truḥem ad txedmem neɣ ala. Tura tennulfa-d la mode, ad d-yas yiwen ur k-yessin ur t-tessineḍ di Facebook, ad k-d-yini aql-i rebḥeɣ-d la loterie, ɛiwen-iyi ad ruḥeɣ ɣer Marikan. Trebḥeḍ la loterie, s wacu ad k-ɛiwneɣ? Ad k-ceggɛeɣ l I-134. Ceggeɛ-as l I-134 i monsieur, akken ad d-yas. Fkan-as-d lviza. Mi s-d-fkan lviza, ad ak-d-iɛiwed asiwel. Aql-i wwiɣ-d lviza. Aɣ-iyi-d abiyi i wakken ad d-aseɣ. Aw! Ma ur tesɛiḍ ara idrimen s wacu ad d-taɣeḍ abiyi, qqim kan ar yemma-k. Xaṭer, ma yella di tmurt ur tezmireḍ ara iman-ik, ur tettsellikeḍ ara aqerruy-ik di Marikan. Ma yella uɣeɣ-ak-d nekkini lbiyi s wacu ara d-taseḍ, imi ara d-taseḍ ar dagini, ad txeddmeḍ ṣṣbeḥ tameddit, ur yi-d-tettarraḍ ara lbiyi-nni d ak-d-uɣeɣ. Xaṭer ma uɣeɣ-ak-d lbiyi, yebɣa ad d-yini ad d-taseḍ, ḥaca s lqecc-ik. Ulamma d-tawḍeḍ ar dagi, nekk ay yettṣerrifen fell-ak. Ma sen-tiniḍ ur nezmir ara, keččini akka, kemmini akka, ad bdun ad ɣlin ɣef sseɛd-ik. Tura qqareɣ-t-id, win i yebɣan ad d-yerwel ar Marikan, nekk ttmeslayeɣ ɣef Marikan, ur d-heddreɣ ara ɣef Lkanada akked Fransa, ad d-heddreɣ ɣef tmurt anda i ttidireɣ. Win yebɣan ad d-yas ar Marikan, ilaq-as ad s-iheggi uqbel. Uqbel ad tleɛbeḍ la loterie, ilaq ad truḥeḍ ad txedmeḍ, ad tjemɛeḍ idrimen. Aṭas n wid i ssneɣ ruḥen ar ṣṣeḥra, xedmen deg uneẓruf, xedmen di Ḥasi Mesɛud, di Ḥasi Rmel, anda nniḍen, i wakken ad jemɛen idrimen. Ad yexdem lyaṭac, ad yexdem, makken yeqqar winna, ad yettcarji rrmel, isaciten-nni, icekkaṛen n ssmid ɣef kamyun. Ad yexdem i wakken ad yejmeɛ azal ubiyi. Lbiyi si Lezzayer ar Marikan, il est moins cher ɣef Marikan ar Lezzayer. Nekni sigi nettaɣ-d lbiyi 1800 dollars. Kenwi dinna 800 dollars ad d-taɣem abiyi dali. Ma ur tesɛiḍ ara 18 imelyunen di lǧib, amek ara tqableḍ Marikan-agi? Ladɣa tura, di lawan ideg i nella, zik-nni meqqar d la famille, d imawlan n twacult i d-yettawin wiyaḍ. Tura mmi-s n taddart-ik ur k-ijemmeɛ ara deg uxxam-is. Xas ad yebɣu ad k-yejmeɛ netta, tameṭṭut-is ur tt-tessineḍ ara, taberranit. Tura, di Facebook, imdanen ur ssinen ara imdanen nniḍen, d nutni i sen-yettceggiɛen l'hébergement. Nekni ma nceggeɛ l'hébergement, nɣil-as tawerqet kan ad tt-yesɛeddi di l'ambassade, ad s-d-fken lviza, mbeɛd dayen. Non. Ilaq ad teẓrem belli l'hébergement-agi-nni i tettqellibem kunwi, c'est une responsabilité financière. Nniɣ-tt-id yakan, acḥal iseggasen ayagi, kul ass heddreɣ-d ɣef les visas, u kul ass ttɛawden ttuɣalen-iyi-d isteqsiyen. Ulac win neɣ tin ad d-yasen ar Marikan ad yexdem ɣef tmeṭṭut-is d warraw-is, ad yernu ad d-yawi yakk ilmeẓyen n Facebook, ad ssufɣen di tazwara sserya n uxxam-is, ad tɛeddin ɣef tmeṭṭut-is. Teḍra dagi-nni, teḍra, mačči yiwet, mačči snat umi teḍra. Llan wid yettakren, widak i ten-id-yettawin. Yiwen nsers-d di Facebook yumayna belli yusa-d ɣer yiwen ssmana, iḍegger-it-id, atan d adfel, d asemmiḍ, yettnemḍar di New York, wa t-ijemɛen. Imi k-iḍegger, yeẓra d acu i ixeddem u yeẓra acuɣer i k-id-iḍegger. Ulac win ad d-yawin yiwen s axxam-is, wa d-yekker ṣṣbeḥ ad s-yini ruḥ ad truḥeḍ. Qqareɣ-awen-d, lɛeqliyat mačči kifkif. Wid i yettɛicin di Marikan mačči am widak i yettɛicin di tmurt. Lɛeqliya n taddart, normalement ad tt-tezwim mi ara d-talim di l'avion. Ur d-taseḍ ara keččini s axxam-iw i wakken ad tɛassaḍ tameṭṭut-iw ma yella tuki-d ɣef 12 neɣ ur teṭṭis ara deg yiḍ, ma tekcem-d ɣef 1 n ṣṣbeḥ neɣ teffeɣ ɣef 11 n yiḍ. Kul yiwen ad yidir ddunit-is akken yebɣa. U d ayagi i yettaǧǧan imdanen uɣalen ur d-ttawin ara imdanen ur ssinen ara. akkagi, ur seɛɛun ara uguren. Umbeɛd, wagi d gma-tneɣ Nadir, ur s-d-fkin ara lviza, yusa-d yettru di Facebook. Umbeɛd kkren-d kra n lɣaci, kra n yemdanen ad d-qqaren: "D acu-t uxeṣṣar-agi? Ilaq ad nexdem lmanifest, ilaq ad nexdem protest, ilaq ad nexdem pétition, wihin tihin." Ma kac wihin tihin. C'est la loi. D wagi d azref, d wigi d ilugan i si tleḥḥu Marikan. Mačči bessif. Ruḥeɣ ad xedmeɣ l'interview, ur s-ɛǧibeɣ ara i lkonsul, yugi ad yi-d-ifk lviza. Ur d-ttaseɣ ara nekkini ad d-regmeɣ akk Leqbayel n Marikan i yellan di Facebook. Voilà, le I-134. Ma tufam-d wa t-id-yefken, Allah ibarek, ma ur d-tufim ara, ččaret lbanka-nwen s yedrimen, mačči truḥem ad d-treḍlem idrimen ɣer medden. Ma yella yerḍel-awen-d yiwen idrimen, idrimen-nni awit-t-id yid-wen ar Marikan, mi tewwḍem ar dagi txedmem, tesɛam, tjemɛem-d, rret-ten. Akka? Beṣṣeḥ, bac kan ad ten-id-treḍleḍ, ad ten-teskecmeḍ ɣer lbank, ad d-tessufɣeḍ tawerqet-nni belli tesɛiḍ 6000 dollars neɣ ur ẓriɣ ara. Umbeɛd ad tɛiwdeḍ ad s-terreḍ idrimen. Imi ara d-tkecmeḍ, teẓram belli acḥal n yiwen i d-yewwin lviza, wwḍen-d almi d New York. Ɣef tewwurt i ten-rran, l'avion-nni i ten-id-yewwin i ten-yerran. Xaṭer, kunwi tɣilem belli l'ambassade n Marikan di Lezzayer, ad wen-texdem l'interview, tefka-yawen-d lviza, c'est bon, tefra. Mi ara d-tkecmem ar Marikan, yella l'interview wis sin i ken-yettraǧun. Tella tdiwennit nniḍen, imi ara d-tawḍem ar dagini, anda ara wen-xedmen fingerprints, les empreintes, ad xedmen, ad walin lviza-nwen ma iṣeḥḥa neɣ ma yella tukrem-t-id, tuɣem-t-id, ad walin kullec, ad awen-d-ɛiwden abḥat d weḥtac s wadda. Aṭas n wid i d-yusan ar Marikan, wwḍen-d almi d da, rran-ten di l'avion-nni i ten-id-yewwin, tamesrifegt-nni i ten-id-yessulin, d nettat i ten-yerran ar tmurt. Xaṭer, idrimen-nni d-nnan sɛan-ten di l'ambassade, ssutren ad ten-walin dagini mi d-kecmen, ulac-iten. Amek tenniḍ tesɛiḍ 6000 dollars? Awi-d ad ten-ḥesbeɣ, awi-d ad ten-waliɣ. Faqen-asen belli skaddben. U llan kra n medden, mačči ayen i d-nnan di l'interview i d-nnan di l'ambassade di Lezzayer, i d-ɛawden imi d-wwḍen ar Marikan. U le service d'immigration ur ileɛɛeb ara, ur yetturar ara s tigi. Ihi, a gma Nadir, ma d agella ur k-d-qbilen ara lviza-inek, ur ilaq ara tfecleḍ, ilaq-ak ad truḥeḍ, ad txedmeḍ, ad tjemɛeḍ azal swayes ad d-taseḍ ar Marikan, umbeɛd ɛiwed i l'interview, ad ak-d-fken lviza-inek, wa d-taseḍ, ncallah. Ma d wigi i yettaɛraḍen ad rewlen, xaṭer imawlan-nsen ur sɛin ara d acu ara ččen, ulac win yemmuten di laẓ, ulac win yemmuten di ccer di Lezzayer. Imawlan-ik ur d-ufin ara d acu ara ččen dinna, kečč ad d-tawḍeḍ ar Marikan ur d-tafeḍ ara d acu ara teččeḍ. Ok? Cḥal n yiwen i yeqqimen 30, 40 iseggasen ur iruḥ ara ar tmurt. Ayɣer? Xaṭer yessetḥa ad t-id-walin di taddart. Ulac d acu d-yejmeɛ, ayen d-yewwi wass ad t-yečč yiḍ. Tiwaculin i yettɛicin dagi di Marikan sɛan arraw-nsen, ilaq-asen ad ɣren, ilaq-asen ad lsen, ilaq-asen ad xedmen les activités di lakul. Ur yezmir ara ad k-id-yernu d aɣbel i uqerruy-is. Ad k-id-awiɣ, ad tenseḍ yiwwas, ad tenseḍ aggur. Beṣṣeḥ deg waggur-nni, ilaq-ak ad tqelbeḍ ixeddim, ilaq-ak ad txedmeḍ, ad tqelbeḍ anda truḥeḍ. Llan kra n medden ad d-awḍen ar Marikan, ad ɛicen, ad qqimen deg ubak qqaren. Yečča, yeswa, yerwa. Asmi ara yebdu ixeddim, ur d-yettaɣ ara même pas taḥlawat i warrac-nni, arraw n win akken i ten-ijemɛen. Yella yiwen yefka-yas ṭumubil i yiwen, ṭumubil-is netta, yenna-yas: "Ax, ad tessenhareḍ, ad truḥeḍ yis ɣer lxedma, simi ara d-taɣeḍ takeṛṛust." D acu as-yini winna? Ixeddem, Ixeddem, yettwaxlaṣ, yesɛa la paie normale. D acu ara s-yini? Yenna-yas i l'essence wa t-ixellṣen. Ttusemma, wwiɣ-k-id. Uɣeɣ-ak-d abiyi si Lezzayer ar Marikan. Tɛaceḍ, teqqimeḍ deg uxxam-iw. Rniɣ fkiɣ-ak ṭumubil-iw ad truḥeḍ yis ar lxedma, ad rnuɣ d nekkini ara k-n-yettaɣen l'essence. Yekkes-as-d tisura n uxxam, rna-yas tisura n tkerrust-nni, s-yenna awi-tt. Yenna-yas ata ubrid. Txeddmeḍ, tzemreḍ ad truḥeḍ ad tenseḍ di l'hôtel. Argaz-nni d acu ara yexdem? Yerwel-d ɣur-i s axxam-iw nekkini. Atan lliɣ ɣer flan, yessufeɣ-iyi-d, voilà, voilà. Nniɣ-as amek? Netta i k-id-yewwin, netta i k-d-yuɣen lbiyi, d netta i k-irefden ɣef uqerruy-is, tura yessufeɣ-ik-id. D acu akka i txedmeḍ i wakken ad k-id-yessufeɣ? Yenna-yi-d ur ẓriɣ ara, ssawleɣ. Nniɣ-as allô, allô. D acu akka i yeḍran? Yenna-yi-d fkiɣ-as ṭumubil ay d-iqqar rnu-yi-d l'essence. Nniɣ-as nekk ɣur-i ur tettɣimiḍ ara. Nniɣ-as ala. Ma wihin yessen-ik n taddart-ik, ijmeɛ-ik-id, txedmeḍ-as akka, nekkini d taberranit, d acu ay yeḍrun yid-i? U dɣa tirmitin-agi, aṭas les expériences i yella. Aṭas, aṭas, aṭas. Tirmitin-agi-ni i yettaǧǧan medden uɣalen ttaggaden ad d-awin wiyaḍ. Ha-t-an ihi, tura qqareɣ-t-id, win ur nesɛi ara, ur yezmir ara amek ara d-yas ar Marikan, win ad s-yinin i yiwen, aɣ-iyi-d lbiyi, aql-i rebḥeɣ-d la loterie, ḥṣut belli mi ara d-yaweḍ ar dagi-nni, ulac d acu ad tettraǧum seg-s, ulac d acu ara tḍemɛem deg-s. Tagi-nni, tuttra n gma-tneɣ Nadir, ssarameɣ aql-i fkiɣ-ak-d tiririt. Tagi d weltma-tneɣ Faṭima si Lezzayer, tenna-k atan ussan-agi-nni yelli ad d-terbu, aql-i bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer Marikan i wakken ad tt-refdeɣ, ad qqimeɣ yid-s, amek ad xedmeɣ? Nniɣ-as wa t-id-ɛiwdeɣ tura, yakk i tlawin i d-yettwalin, ad truḥemt ad txedmemt lviza touristique normal, ad awen-t-id-fken, ttaken-t-id i tlawin ad yasen i wakken ad refden yid-sent. Akkagi, ihi, tenna-k nekkini sɛiɣ taqcict tamecṭuḥt, 10 iseggasen di leɛmer-is, ur ẓriɣ ara ma yella ad s-d-fken lviza neɣ ala. Nekk ad d-iniɣ belli lviza ttaken-t-id i warrac imecṭaḥ. Ma yella yelli-m ur tesɛi ara 18 iseggasen, ad ddu. Ma yella 18 iseggasen d asawen, ur sen-ttaken ara. Llan medden rebḥen-d la green card, la loterie, nutni ulin-d arraw-nsen, ǧǧan-ten di tmurt. Ayɣer? Acku ɛeddan 18 iseggasen, wilmen-d n wayagi, Marikan mačči am Lezzayer. Kul ass qqareɣ-t-id, ttɛawadeɣ-as-d. Nekkni 16 n sna arrac tteffɣen deg uxxam. Yettusemma ar Marikan 18 n sna yezmer iman-is, ama d aqcic ama d taqcict. Ad ten-ǧǧen dinna, mi d-wwḍen imawlan-nsen ar Marikan, ad sen-xedmen nutni le dossier n le regroupement familial. Mbeɛd ad rǧun gar 5 d 10 iseggasen i wakken ad ten-id-iṣaḥ wemkan. Akka, dagi yeshel yiwen ad d-yawi imawlan-is, din din ad d-asen. Beṣṣeḥ win ad d-yawin atmaten-is neɣ arraw-is, yettɛeṭṭil i wakken ad sen-d-fken lekwaɣeḍ. D ayagi i d-qqareɣ yal tikkelt. Ihi, ilmend n wayagi, tenna-d ma yella ad s-d-fken lviza i yelli. Ad as-iniɣ anɛam, yelli-m ad d-tas, ad as-d-fken lviza-ines, wa d-teddu yid-m, xaṭer ur tezmireḍ ara ad tt-teǧǧeḍ di tmurt. Atan ihi usteqsi i d-tefka weltma-tneɣ. Ssarameɣ yelli-m ad d-terbu bxir wa ɛla xir, wa kem-taf i lmendad ad am-d-fken lviza ad d-taseḍ. U ma yella tebɣiḍ ad tɛiceḍ di Marikan, tewwḍeḍ-d ar dagi, tɛeǧb-am Lmarikan, ad txedmeḍ am akken xedment yirkelli, aṭas n wid i d-yewwin imawlan-nsen ar dagi, mi ara d-tawḍeḍ, am xedmen changement de statut. Changement de statut, i wakken ad am xedmen permanent resident, neɣ isem-is tura green card. Tura, mi ara am xedmen le dossier, yettɛeṭṭil i wakken am d-fken tiririt. Meɛna xas yemmut lviza-inem, ur ttaggad, axaṭer ad tesɛuḍ le reçu. Le reçu-nni, neɣ récépissé, am akken i s-neqqar, kul yiwen amek i s-yessawal. Winna yesɛa deg-s number, numéro, neɣ uṭṭun. ideg tzemreḍ ad teqqimeḍ di Marikan. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ, meɛna tzemreḍ ad tɛiceḍ, ad teqqimeḍ ar yelli-m, axaṭer aql-ikem en situation régulière. Teddipuziḍ le dossier l'immigration, ihi ulac d acu ara m-xedmen, ulac d acu ara m-inin. Nniɣ-d mi d-tewwḍeḍ ar dagi, ma yella tebɣiḍ ad teqqimeḍ, yelli-m am texdem changement de statut. Tura, tagini deg wayen yeɛnan aseqsi n weltma-tneɣ Faṭima, i yebɣan ad d-tas ɣer dagini i wakken ad d-terbu yelli-s. Wagi d aseqsi n gma-tneɣ Naṣer. Salut Sonia, yenna-d nekkini d yiwen urgaz zewǧeɣ di Tizi Wezzu, xedmeɣ le dossier-inu n lviza ar Marikan lakk d tmeṭṭut-iw. Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ d acu-tent les procédures à suivre bac akken ad nerbeḥ pour réussir, s'il vous plaît. Ur fhimeɣ ara mliḥ aseqsi-inek, maca ad d-fkeɣ tiririt ɣef wayen akkagi i fehmeɣ. Tura, ma yella txedmeḍ le dossier d'immigration, le dossier d'immigration n Marikan mačči am Kanada d Fransa. Dagi ilaq-ak ad turareḍ la loterie deg wass n 3 di octobre alamma 3 di novembre, aggur i tesɛam ad txedmem la loterie, green card, ad tkelseḍ iman-ik i wakken ad d-taseḍ ar Marikan. Sin akkin, mois de mai, deg waggur n mai, mayu, ad d-ffɣen igmaḍ neɣ les résultats. Din ad twaliḍ ma yella yeffeɣ-d yisem-ik, yettusemma trebḥeḍ, ad terǧuḍ. Ḥaca ma ceggɛen-ak-d, ad k-ceggɛen tabrat si l'immigration, USCIS, ad k-d-inin d acu ara d-theggiḍ i wakken ad txedmeḍ akaram-inek neɣ le dossier-inek. Mi txedmeḍ ayagi-nni neɣ teččureḍ yakk tiwriqin-nni, ad k-d-fken asiher neɣ le rendez-vous i wakken ad truḥeḍ ar l'ambassade. Di tazwara, i wakken ad txedmeḍ, amek i neqqar tura, physical exam, ad txedmeḍ irkelli les analyses, les vaccins, irkelli. Tagi ur tt-id-nniɣ ara i gma-tneɣ Nadir, seg-lina mi d-ttmeslayeɣ ɣef Nadir, yella yiwen yerbeḥ-d la loterie, yekteb-iyi-d: "A Sonia, jmeɛ-iyi-d idrimen i wakken ad xellṣeɣ le dossier médical-inu n l'immigration n Marikan." Wagi ad t-nernu kan ar winna aɣ-iyi-d abiyyi, kif kif, ur ẓriɣ ara d acu ara d-nini. Ihi, nniɣ-d, amdan-agi-nni, gma-tneɣ Naṣer di Tizi Uzzu, mi ara k-d-tceggeɛ Marikan neɣ timqeddemt n Marikan, ad k-d-tini ass leflani ad d-taseḍ, ad nemlil, ad nwali ma yella iṣeḥḥa ukaram-ik neɣ udossier-inek i wakken ad truḥeḍ ɣer Marikan. Ilaq-ak ad tiliḍ theggaḍ. Ad d-teqqareḍ, nekkini lakk d tmeṭṭut-iw, yettusemma ḥaca kečč d tmeṭṭut-ik, ur d-tenniḍ ara sɛiɣ dderya, yettusemma ilaq-ak ad tesɛuḍ idrimen ara k-iqiden keččini lakk d tmeṭṭut-ik. Di sin yid-wen ad tesɛum la somme-nni neɣ azal-nni swayes ad d-tasem ɣer Marikan. Ad awen-d-qeblen, u mbeɛd ad d-tesbegneḍ belli d axeddam, tzemreḍ i yiman-ik, tzemreḍ i twacult-ik. D ayagi kan i yellan deg wayen yeɛnan la loterie, ulac abrid nniḍen. Nniɣ-d yumayna 100 000 dollars ad d-aɣem green card, imi ruḥeɣ kecmeɣ i wakken ad xedmeɣ azday ad t-id-serseɣ di Facebook i widak i t-id-yessutren. Ufiɣ-d gar mi xedmeɣ live d mi ruḥeɣ ad d-serseɣ, tuli 100 000 dollars-nni, tewweḍ ɣer 500 000. Tura win yesɛan 500 000 dollars, azal n 50 melyar n Lezzayer, yezmer ad d-yaɣ green card akken ilaq dagini. Ha-t-an ihi, d ayagi i zemreɣ ad s-iniɣ i gma-tneɣ Naṣer. Tura sɛiɣ sin isteqsiyen, yiwen si Chicago, wayeḍ si Philadelphie. Snat-agi-nni d tilawin ttɛicint dagi, ttidirent dagi. Di snat yid-sent sɛant uguren. Nekk nniɣ-d yumayna, akken ara d-iniɣ i wergaz, ad d-iniɣ i tmeṭṭut. Tura, tilawin i yi-d-yuran, tilawin umi ara fkeɣ tiririt, maca yessawel-d yumayna Ɣilas si Philadelphie daɣenni. Ṣḥab Philadelphie akked Chicago ččuren d les problèmes. Ur ẓriɣ acuɣer. Nniɣ-as-d i Ɣilas yumayna, axaṭer texdeɛ tmeṭṭut-is, d acu i yeḍran, nexdem-it-id dagini srid, ur nemliɣ-as d acu ara yexdem. Ass-agi, d tilawin-agi-nni i d-yuran. Samya tesɛa argaz-is, d nettat i d-irebḥen la loterie. Truḥ ar tmurt, tewwi-t-id, zewǧen, sɛan dderya, 3 iseggasen i yemi llan di Marikan, mazal ur sɛin ara lpaspur. Di 3 iseggasen-agi, tesɛa-d sin warraw-is yid-s. D acu i yexdem monsieur, argaz-agi-nni? Ixeddeɛ-itt, itteffeɣ tlawin nniḍen. Yeqqar-as ad ruḥeɣ ad xedmeɣ, netta yettruḥu ɣer wanda nniḍen. Yiwwas tetbeɛ-it, tufa-t lakk d tmeṭṭut nniḍen. Imi s-tenna: "D acu-t wagi?" Yenna-yas: "Ɛyiɣ deg-m, ad kem-ǧǧeɣ ad ruḥeɣ." D acu ara yexdem? Iruḥ ar tmurt, yebra-yas, yuɣal-d. Tenna-d: "Ur ẓriɣ ara anda yedda, ur ẓriɣ ara d acu i ixeddem. Ma yella zemreɣ ad as-kkseɣ la green card neɣ ala?" Tzemreḍ. I wi iḥesben iman-nsen ḥercen, ṭṭfen-d igenni, ṭṭfen-d azger deg wacciwen, ad wen-iniɣ rset-d ar lqaɛa cwiṭ. Mačči axaṭer tesɛam la green card ur tettuɣalem ara ar tmurt. Ad tuɣalem bla jedd-nwen, akken yeqqar winna. Serseɣ-t-id yumayen-a di Facebook, u ad awen-d-ɛiwdeɣ, ad awen-d-fkeɣ ugar isallen ɣef wayen yeɛnan annect-agi. Lexdeɛ neɣ l'adultère d ssebba ara yeǧǧen Marikan ad terr argaz-nni ɣer tmurt. Iruḥ yebra di tmurt, yuɣal-d lakk d tayeḍnin. Mačči problème. Iwakken argaz-agi ad as-fken lekwaɣeḍ-is, ilaq-as ad yerǧu 5 snin membeɛd imi yebra. C'est la loi américaine. Mačči Sonia Ayt Ḥmed i tt-id-yeǧǧan. Ad yerǧu 5 iseggasen nniḍen. Ayɣer 5 iseggasen? Axaṭer ad xedmen l'enquête. Ad xedmen tasastant, ad walin ma yella d ṣṣeḥ neɣ ala. Ma ufan-d belli argaz-agi yella ixeddeɛ tameṭṭut-agi-nni imi yella yezweǧ, ad t-id-jebden. Xas yenker, ad jebden. Amek ad jebden? Les bars sɛant les caméras, les restaurants sɛan les caméras, night clubs sɛan les caméras, Marikan teččur d les caméras. Donc ma tameṭṭut truḥ ad tecteki s wergaz-is, ixdeɛ-itt, ad s-tini atan wergaz-iw deg umkan leflani, lakk d leflan tegga, netta ad yenker, la police ad ruḥen ad jebden les caméras de surveillance. Ma ufan-d argaz-nni d tmeṭṭut, am akken i d-tenna tmeṭṭut-is, wagi ad yettwaḥsab d lexdeɛ, ad yettwaḥsab d l'adultère, ad s-kksen lekwaɣeḍ-is, ad t-rren ar tmurt. Wid yebɣan tilifun ad awen-t-id-fkeɣ, ad tcetkim. Wid yebɣan le site ad txedmem complaint neɣ ad tcetkim online, ad awen-t-id-fkeɣ. Wid yebɣan uṭṭunen n les avocats, ad awen-ten-id-fkeɣ. Les lois n Marikan mačči d nekk i t-ixedmen. C'est des lois qui existent si zik. Ma yebra di tmurt, ad yuɣal ar tmurt. Aṭas i tt-ixeddmen tagi-nni d ixeddaɛen, ad ruḥen ad rewlen ar tmurt, ad brun dinna, iwakken ur ttxelliṣen ara child support dagi-nni, iwakken Marikan ur teẓri ara belli atan yebra, ad iruḥ ur d-yettban ara, umbeɛd ulac later, ulac d acu ara texdem tmeṭṭut-nni. Aṭas n tlawin msakit. Serseɣ-awen-d tella yiwet di Chicago, dɣa d tagi fayda ad d-meslayeɣ tura. Tagi d acu tettqellib? Tettqellib ixeddim, tettqellib ma yella llan medden di Chicago zemren ad tt-ɛiwnen. Tesɛa rebɛa warraw-is. Argaz-is yeǧǧa-tt. Yewweḍ-d ar Marikan, yenna-yas ulac d acu i tettalaseḍ. Usan-d jmiɛ si tmurt. Rran-d arraw-nsen, ddan-d yid-sen, wwin-ten-id. Imi d-rran ar Chicago, yers-d wergaz di l'avion, as-yeqqar i tmeṭṭut-is: "Ur kem-ssineɣ, ur d iyi-tessineḍ." Acuɣer? Mačči d kemm i yi-ilaqen. Acimi? Ur yi-teɛǧibeḍ ara. Amek akkagi? Tesɛiḍ yid-i rebɛa dderya, tura ur k-d-ɛǧibeɣ ara? Acuɣer ur k-d-ɛǧibeɣ ara? Acuɣer i k-ɛeǧbeɣ imi nella di tmurt? Asfi d-rebḥeɣ la loterie. Ha? Imi ur k-ɛǧibeɣ, acuɣer ur teqqimeḍ ara di tmurt ay teǧǧiḍ ad d-aseɣ weḥd-i? Neɣ tura dayen tɛefseḍ-d Marikan? Weltma-tneɣ-agi-nni, nniɣ-d yeǧǧa-tt wergaz-is di Chicago. Tenna-k ur ẓriɣ ara akk d acu ara xedmeɣ, ur ẓriɣ amek ara kecmeɣ, ur ẓriɣ ansi ara ffɣeɣ, ur ẓriɣ sani ara rreɣ. Ɛiwnet-iyi ma yella llan imdanen dagi di Marikan i izemren ay ɛiwnen i wakken ad d-afeɣ ixeddim, i wakken ad d-afeɣ sani ara ruḥeɣ. Ha-t-an ihi d acu i d-tenna weltma-tneɣ-agi. Tura ma yella win neɣ tin i yellan di Chicago, tesɛam uṭṭun n tilifun anda ara tecki weltma-tneɣ-agi, tenna-d bɣiɣ ad t-rreɣ ɣer tmurt. Ur zmireḍ ara ad terreḍ ɣer tmurt, tura tagi n sgelli-nneɣ, nniɣ-as l'adultère yezmer ad yuɣal. Kemmini, ma d agella ur kem-yewwit ara. Ma d agella ulac d acu i m-yexdem, yewɛer lḥal. Akka? Ma yella tella domestic violence neɣ violence conjugale, tzemreḍ ad tessiwleḍ i 911, 911. Siwel i 911, xdem le rapport, ad t-refden, ad t-senslen imir imir. Imi ara t-awin, wagi mus yeḥkim ara irkelli ṭṭbib, juge, ad s-yeḥkem 6 wagguren n lḥebs. Mi d-yeffeɣ di lḥebs, ad t-yawi direct à l'avion. Ad t-yerr ar tmurt, axaṭer c'est un danger public. Ma yella yewwet-ikem urgaz-im, tessawleḍ i 911, umbeɛd mačči d kemmini ara yuɣalen tesɛiḍ, am akken i d-nniɣ, ugur neɣ l'affaire gar-am d yid-s. Ad tuɣal d city, d ugur n temdint-nni ideg yettɛici. D nutni, ma d agla bɣan ad semḥen, ad semḥen, mugin ad semḥen, ur ttsemmiḥen ara, ulac acu tzemreḍ ad txedmeḍ. Tura ma yewwet-ikem, tzemreḍ ad tcetkiḍ fell-as, ad t-rren. Ma yella iḍurr-ikem, tzemreḍ ad tcetkiḍ, ad kem-awin ar shelter neɣ ad kem-awin, ad kem-ɛiwnen anda i tzemreḍ ad txedmeḍ, mi k-neqqaren, ad tiliḍ di leɛnaya-nsen, akkagini, ad tiliḍ à l'abri. Ma yella iruḥ kan, ur teẓriḍ ara anda yella, tzemreḍ ad tcetkiḍ, ad txedmeḍ avis de recherche. Ad sen-tiniḍ, argaz-agi yedda-d yid-i, nusa-d si Lezzayer jmiɛ, wwḍeɣ-d ar Marikan, iruḥ yeǧǧa-yi, ur ẓriɣ anda-t. Dɣa d acu ara xedmen nutni? Ad ruḥen ad t-id-afen, wa ẓran belli argaz-agi i d-yewwḍen ar Marikan, ulac-it la akked la famille-ines, ulac-it twacult-is, ur yeqqim ara yid-sen, belli d argaz i d-yusan ar Marikan ɣef wayen nniḍen. Ula d nutni ad ruḥen ad xedmen l'enquête, wa t-rren ar tmurt. Nniɣ-awen-d, wid d tid i yesɛan iseqsiyen yeɛnan annect-agi, tzemrem ad truḥem ɣer USCIS, UICIS. D wagi i d le site, neɣ d wagi i d asmel n l'immigration, d nutni ara wen-d-inin d acu ara txedmem. Ha-t-an ihi, i widak i d-yeqqaren Sonia est en train de briser les couples, neɣ Sonia attan tbeṭṭu Leqbayel di Marikan, ad awen-iniɣ ya rit, akken qqaren Waɛraben. Nekka, Sonia attan dagi i wakken ad d-tefk iwellihen, i wakken ad d-telli allen i wid yeṭṭsen, i wakken ad d-tefk tiririt i wid umi teɛreq. Aql-i dagini i wakken ad d-iniɣ i medden d acu ara xedmen, amek ara xedmen. Ur ttṛaǧuɣ ara nekkini ad d-yawi argaz tameṭṭut-is si tmurt ad tt-yerr deg usenduq. Ha-t-an ihi. Tura aql-i xedmeɣ-awen-d tadwilt n wass-agi, fkiɣ-d isteqsiyen i yi-d-fkan, fkiɣ-awen-d tiririt, aǧǧ ad waliɣ kan ma yella ur zgileɣ ara ula yiwen. Nadir dayen, Naṣer dayen, Nadya n Chicago dayen, Faṭima dayen, Samya dayen. Ok, ha-ten-i dihi isteqsiyen-nwen. Yeɛnan, am akken i d-nniɣ, isteqsiyen n wayen yeɛnan les visas n Marikan, u wid d tid i yesɛan isteqsiyen nniḍen ur ten-id-fkiɣ ara, tzemrem ad yi-d-tarum s ttawil n Messenger, ad xedmeɣ tadwilt ɣef wayagi tikkelt nniḍen. Tanemmirt yakk i kenwi d kunemti i d-iddan yid-i, ssarmeɣ d akken tettwaqenɛem s tririt-inu. Llant snat n tlawin akked yiwen n urgaz, atni di Lezzayer, rebḥen-d la green card, ttqelliben win neɣ tin ara ten-iɛiwnen, ad ten-id-yawin ɣer Marikan, ttqelliben I-134, am akken i d-neqqar. Ihi ma yella gar-awen wid d tid i yebɣan ad xedmen lxir, ad ten-id-awin ɣer dagi, ad ten-ɛiwnen, ruḥet ar Kathleen. Mačči ɣer ɣur-i, nekkini dayen ceɛfeɣ. Ihi arut-as i Kathleen, tinma-s aql-aɣ dagi i wakken ad tɛiwnem. Tanemmirt-nwen. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan gar tacciwin i widak d tid ur nḥemmel ara d acu xeddmeɣ, ur ssinen ara d acu-yi neɣ anta nekkini. Ur teḥwaǧem ara ad d-tregmem, xaṭer mi ara d-tregmem ad uɣalen ɣer ɣur-wen. Ayagi, rregmat-agi-nni, isbeggen-iyi-d d acu-ken, anti ken-id-irebban, anti ken-id-yesɛan. D yemma-twen i d-rebbam, i d-regmem, mačči d nekkini. Ok? Lukan yettḥazan rregmat, tili nɣiɣ iman-iw cḥal aya. Sseɛyuyem kan iman-nwen, tura win ur m-ɛǧibeɣ ara, c'est pas la peine ad d-yekcem ar da. D ayagi kan i d-qqareɣ, u d ayagi kan i sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Tanemmirt-nwen yakk i kenwi d kunemti i yi-d-iḍefren, timlilit yid-wen tikkelt nniḍen. Ar tufat.